Moi drodzy, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Niklaus. Słuchajcie, to będzie bardzo mega, dosłownie symboliczny, króciutki film informacyjny. Nawet nie włączam tutaj możliwości oceny, bo tu po prostu żadnej wartości merytorycznej oprócz stricte suchej informacji nie będzie. Słuchajcie, jak wiecie, może spotkaliście z tym osobiście, lub też mieliście szczęście nie, ale może ktoś z waszych znajomych, czy w ogóle słyszeliście o takiej sytuacji, że po prostu dzieje się coś takiego, że nie wyświetlają wam się na YouTubie filmy od ludzi, których subskrybujecie. No, nie widzicie od nich najnowszych filmów, nie wyświetlają się oni po prostu w waszej tutaj zakładce subskrypcji i potem wchodzicie na kanał, na przykład mój, i patrzycie, o kurde, tu są jakieś nowe filmy, a nie mieliście w ogóle o nich pojęcia. YouTube niestety bardzo często tak robi, jest to częsty błąd. Wiele osób zgłaszało mi ten problem i w komentarzach, i pisało na maila, że po prostu nie wyświetlają się nowe filmy w subskrypcjach. I moi drodzy, co zrobić, żeby mieć większą pewność, że ten film w subskrypcjach nam się pojawi? No oczywiście, no, mieć suba na kanale u Niklausa, no to tak jakby wiadomo. Ale moi drodzy, patrzcie, tutaj na moim kanale, czy na wszystkich kanałach, o wiadomo, wszystkich ludzi, których subskrybujecie, koło tutaj tej zakładki subskrybujesz, mamy taką zębatkę. Klikamy tą zębatkę i mamy tu taką zakładkę: chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału. Zaznaczamy tutaj ptaszka i zapisujemy. I w tym momencie, no, to zależy też od algorytmów YouTube'a, wszystko jak to będzie działało, ale różnie po prostu YouTube wiecie, jeszcze kiedyś było coś takiego, że wyświetlały nam się w takiej jakby dyskusji wszystkie komentarze, które twórca, którego subskrybujemy, napisał, ale którego subskrybujemy, napisał, dobrze powiedziałem. Ale po prostu warto tutaj tą zębatkę kliknąć i tutaj tą opcję chcę otrzymywać wszystkie powiadomienia z tego kanału mieć zaznaczoną. Wtedy mamy o wiele większą pewność, że te nowe filmy nam się w subskrypcjach pojawią. W tym momencie oczywiście, kiedy są opubliczniane na YouTubie, że nic was nie ominie. No a moi drodzy, bo wiadomo, że nie jest to 100% sposób, nie daje to 100% pewności. Oczywiście zapraszam was bardzo serdecznie, czy tutaj przez to, czy pod filmami, na, moi drodzy, fanpage na Facebooku, bo ja tam po każdym filmie, który wrzucam, publikuję też post, że nowy film jest wrzucony, także to też jest takie zabezpieczenie, żeby wszystkie nowe filmy wam się wyświetlały. No a wiadomo, że no, jeżeli oglądacie filmy na jakimś kanale, to prawdopodobnie chcecie być informowani o tym, że nowe filmy się na nim pojawiły. No, moi drodzy, to by było w zasadzie ode mnie na tyle. Taka tylko krótka informacja. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to zapraszam, żeby być na bieżąco, żebyście widzieli wszystkie nowe filmy, które się przesyłają. I to w sumie tyle. Ja dziękuję za uwagę, zapraszam was na tego fanpage'a, czy też na Twittera, jak ktoś woli Twittera od Facebooka. Zapraszam was na G2A, na Hitboxa, na streamy, streamujemy codziennie, około godziny 18-19. Tyle ode mnie. Miłego dnia wam życzę, trzymajcie się, pa pa.